Mika 7, Mika 7, celaka aku sebab keadaanku seperti pada pengumpulan buah-buahan musim kemarau, seperti pada pemetikan susulan buah anggur. Tidak ada buah anggur untuk dimakan atau buah ara yang kusukai. Wish me, for I am as when there have gathered the summer fruit, as the grapeliness of the vintage. There is no cluster to it. My soul desire the first type fruit. Orang saleh sudah hilang dari negeri dan tiada lagi orang jujur di antara manusia. Mereka semuanya mengincar darah, yang seorang mencoba menangkap yang lain dengan jaring. The good man is perished out of the earth, and there is none upright among men. They all lie in wait for blood. They hide every man his brother with a net. Tangan mereka sudah cekatan berbuat jahat, pemuka menuntut, hakim dapat disuap, pembesar memberi putusan sekehendaknya, dan hukum mereka putar balikan. That they may do evil with both hands earnestly, the priest us and the judge us for a reward, and the great man he utter his mischievous desire, so they wrap it up. Orang yang terbaik di antara mereka adalah seperti tumbuhan duri, yang paling jujur di antara mereka seperti pagar duri. Hari bagi pengintai-pengintamu, hari penghukumanmu telah datang. Sekarang akan mulai kegemparan di antara mereka. The best of them is as a briar, the most upright is sharper than a thorn-head. The day of thy watchmen and thy visitation come, no shall be their perplexity. Janganlah percaya kepada teman, janganlah mengandalkan diri kepada kawan. Jagalah pintu mulutmu terhadap perempuan yang berbaring di pangkuanmu. Trust ye not in a friend, put ye not confidence in a guide. Keep the doors of the mouth from her that lead in the bosom. Sebab anak laki-laki menghina ayahnya, anak perempuan bangkit melawan ibunya, menantu perempuan melawan ibu mertuanya. Musuh orang ialah orang-orang seisi rumahnya. For the son dishonor the father, the daughter raise up against her mother, the daughter-in-law against her mother-in-law. A man's enemies are the men of his own house. Tetapi aku ini akan menunggu-nunggu Tuhan, akan mengharapkan Allah yang menyelamatkan aku. Allahku akan mendengarkan aku. Therefore I will look unto the Lord, I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Janganlah bersukacita atas aku, hai musuhku. Sekalipun aku jatuh, aku akan bangun pula. Sekalipun aku duduk dalam gelap, Tuhan akan menjadi terangku. Rejoice not against me, O mine enemy. When I fall, I shall arise. When I sit in dark, the Lord shall be a light unto me. Aku akan memikul kemarahan Tuhan, sebab aku telah berdosa kepadanya, sampai ia memperjuangkan perkaraku dan memberi keadilan kepadaku, membawa aku ke dalam terang sehingga aku mengalami keadilannya. I will bear the indignation of the Lord, because I have sinned against him, until he plead my cause and execute judgment for me. He will bring me forth of the light, and I shall behold his righteousness. Musuhku akan melihatnya, dan dengan malu ia akan menutupi mukanya. Dia yang berkata kepadaku, di mana Tuhan Allahmu? Mataku akan memandangi dia. Sekarang ia diinjak-injak seperti lumpur di jalan. Then see that in mine enemy shall see it, and shame shall cover her which said unto me, where is the Lord thy God? Mine eyes shall behold her, nor shall she be trodden down as the mire of the streets.
Akan datang suatu hari bahwa pagar tembokmu akan dibangun kembali. Pada hari itulah perbatasanmu akan diperluas. In the day that thy walls are built, in that thy shall the decree be for remove. Pada hari itu orang akan menghadap engkau dari Asur sampai Mesir, dari Mesir sampai sungai Efrat, dari laut ke laut, dari gunung ke gunung. In that day also he shall come, even to thee from Assyria, and from the 45 city, and from the fortress, even to the river, and from sea to sea, and from mountain to mountain. Tetapi bumi akan menjadi tandus oleh karena penduduknya sebagai akibat perbuatan mereka. Notwithstanding, the land shall be taught because of them that dwell therein, for the fruit of their doings. Gembalakanlah umatku dengan tongkatmu, kambing domba milikmu sendiri. Diami rimba di tengah-tengah kebun buah-buahan. Biarlah mereka makan rumput di Basan dan di Gilead seperti pada zaman dahulu kala. Feed thy people with thy root, the flock of thine heritage, which dwell shelterly in the wood, in the midst of Carmel. Let them feed in Bashan and Gilead, as in the days of old. Seperti pada waktu engkau keluar dari Mesir, perlihatkanlah kepada kami keajaiban-keajaiban, according to days of thy coming out of the land of the Egypt will I show with unto him marvelous things. Biarlah bangsa-bangsa melihatnya dan merasa malu atas segala keperkasaan mereka. Biarlah mereka menutup mulutnya dengan tangan dan telinganya menjadi tuli. The nation shall see and be confounded at all their might. They shall lay their hand upon their mouth, their ears shall be deaf. Biarlah mereka menjilat debu seperti ular, seperti binatang menjalar di bumi. Biarlah mereka keluar dengan gemetar dari kubunya dan datang kepada Tuhan Allah kami dengan gentar, dengan takut kepadamu. They shall lick the dust like a serpent, they shall move out of their holes like worm of the earth. They shall be afraid of the Lord our God, and shall fear because of thee. Siapakah Allah seperti engkau yang mengampuni dosa dan yang memaafkan pelanggaran dari sisa-sisa miliknya sendiri, yang tidak bertahan dalam murkanya untuk setia, melainkan berkenan kepada kasih setia. Who is like unto thee, that pardon iniquity and pass by the transgression of the remnant of his heritage? He remained not his anger forever, because he delight in mercy. Biarlah ia kembali menyayangi kita, menghapuskan kesalahan-kesalahan kita, dan melemparkan segala dosa kita ke dalam tubir-tubir laut. He will turn again. He will have compassion upon us. He will subdue our iniquity, and thou will cast all their sin into the deep sea. Kiranya engkau menunjukkan setiamu kepada Yakub dan kasihmu kepada Abraham, seperti yang telah kau janjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang kami sejak zaman purbakala. Thou will perform the church to Jacob, and the mercy to Abraham, which thou hast shown unto our father from the days of old.